Okay, יעצט אנהייבן פון נאכאמאל. מ'האט היינט געברענגט חודש ניסן. אויך אין קריאת התורה האט מען געלייענט וועגן חודש ניסן, החודש הזה לכם ראש חדשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, אז ניסן איז דער ערשטער חודש, ראשון לחודשי השנה. פריער, פאר שטייט אין תרגום, פאר יציאת מצרים, פאר מתן תורה, איז געווען תשרי דער ראש. נאך ביי יציאת מצרים, דא איז געווארן ראשון דער ראש. דער חודש הזה, דאס איז דער ראשון לחודשי השנה. וואס נפקא מינה צו ניסן צו תשרי, וואס איז בכלל די נפקא מינה? מ'קען דאס זען פון דעם וואס ניסן בענטשט מען טל, של פסח בענטשט מען טל, תשרי שמיני עצרת בענטשט מען גשם. וואס נפקא מינה פון גשם ביז טל? מ'זעט פשוט אין גשמיות. גשם הייבט זיך אן פון דער ערד, פאראנען אדים, ואד יעלה מן הארץ, און די אדים גייען ארויף אין הימל, גייען ארויף אין דער הייך, און פון דארטן ווערט עס וואלקנס, עננים, און פון די עננים קומט צוריק, צוריק אין דער ערד, קומט, קומט צוריק רעגן. דאס הייסט, הייבט זיך אן וואס דער אנהויב, וואס דער יסוד, דער יסוד איז די עננים וואס ווערט, וואס, וואס ווערן פון, פון די אדים פון דער ערד. דאס איז, דאס איז אזוי, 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 אזוי עננים, דאס, דאס איז די פראבלעם מיט תשרי. ניסן איז, דאס האט נישט צו טון, פארקערט, טל, טל הייבט זיך אן פון הימל, נישט פון דער ערד. עס הייבט אן צו פאראנען א באוואוסט, א באוואוסטע רשי, מען זאל נעמען א איי, און זאל זיין דארטן ביינאכט, און דארטן אנפילן זיך טל. און פארמאכן דאס גוט, וועט די שאלאכץ פון די איי פליען אין דער הייך. דאס הייבט זיך אן פון וואנען? עס פליט אין דער הייך הייבט זיך אן. על כל פנים, וואס איז די ניסן און וואס איז תשרי? תשרי איז דאס א ענין וואס איז פארבונדן מיט עבודה פון מענטשן, תשרי יש גשם, און ניסן איז פארבונדן מיט עבודה, ניסן איז פארבונדן נישט מיט עבודה. פסח געווען ואת ערום ועריה, נאר נגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא וגאלם, איז געווען אלס מלמעלה איז דאס געווען. דערפאר איז אויכעט ניסן פארבונדן מיט ניסים, און תשרי איז פארבונדן מיט טבע. בשעת עס גייט לויט די עבודה פון מענטשן, דער מענטש איז א מוגבל און זיין עבודה איז מוגבלת, איז דאס אויכעט איז דאס גם א ענין פון גשם, פון גשם, דאס איז א ענין בהגבלה, דאס איז ענין פון טבע. בשעת עס קומט מלמעלה, דעמאלטס איז דאס א ענין פון למעלה מהגבלה. אין גמרא איז פאראן צוויי דעות, ווען איז נברא העולם, ווען איז די וועלט באשאפן געווארן, ניסן אדער תשרי? די הכרעה איז ווי תוספות ברענגט דארטן, אז ס'איז א חילוק במחשבה איז געווען געווארן איז באשאפן געווארן ניסן, און במעשה בפועל איז דאס געווען ערשט תשרי. וואס איז דער פשט דערפון? וואס איז דער פשט אז די וועלט איז באשאפן געווארן במחשבה איז באשאפן געווארן דאס ניסן? וואס מיינט דאס? די גאנצער ענין פון וועלט, עולם איז וועלט איז גבול. די וואס מיינט אז ווי קומט עס אריין אין מחשבה זאל זיין ניסן, וואס האט עס צו טון וועלט מיט ניסן? וועלט איז א ענין פון פון הגבלה, ניסן איז א ענין פארקערט א ענין פון בלי גבול, נגלה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, וואס מיינט עס אז די מחשבה באשאפן די וועלט איז געווען ניסן? די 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 בריאה בפועל געווען טאקע תשרי, אבער אין מחשבה געווען ניסן. זאגט דער רבי אין דערויף אז דאס וואס איז במחשבה געווען ניסן, וואס מיינט במחשבה? להבדיל ביי מענטשן, א מענטש האט א מחשבה, האט א כוונה צו טון א זאך, און נאכדעם טוט ער די זאך. בשעת ביי אים לייכט די כוונה פון דער זאך, אט דאס איז די מחשבה. צוליב וואס איז באשאפן געווארן א וועלט עולם מיט גבול? צוליב וואס איז באשאפן געווארן אזויפיל העלמות והסתרים? ס'איז ניט א צווייטער ענין. און צו זאגן ס'דא צוויי זאכן. ס'איז דא א ענין פון ואת ערום ועריה נגלה עליהם מלך מלכי המלכים, א ענין פון בלי גבול, און אזא מין ענין. און ס'איז דא אבער, דאס איז א ענין פון העכער פון וועלט, ס'איז דא אבער א ענין וואס איז פארבונדן מיט וועלט, וועלט איז א ענין פון גבול, און אט דאס איז א ענין פון תשרי. זאגט מען נישט, נישט אזוי. די מחשבה, די כוונה אויף בריאת העולם איז די כוונה געווען ניסן. וואס איז די כוונה פון דעם וואס די וועלט איז באשאפן געווארן באופן כזה? וואס איז די כוונה דערויף? ס'איז נישט עפעס א ענין, א ענין פון א ענין, א ענין דא, א ענין טאקע ניסן בלי גבול, דא א ענין פון פון תשרי וואס דאס איז גבול. ס'איז ניטא א ענין פון גבול. וואס איז דער ענין פון גבול? בכדי אז דער גבול זאל אויך זיין א טייל אין תורה. לא היה צריך להתחיל התורה אלא מחודש הזה לכם. תורה איז א ענין פון בלי גבול. נאר וואס דען? מה טעם פתח בבראשית? בכדי אריינשטעלן בראשית, אריינשטעלן דעם ענין פון וועלט פון גבול אויכעט אריינשטעלן אין תורה, תורה זאל באלייכטן אויכעט דעם ענין פון גבול, בניסן נברא העולם, אין במחשבה. און דאס לערנט אונז דער רבי, קוקן אויף יעדער זאך, קוקן די פנימיות פון יעדער זאך. פאראן זאכן בחיצוניות, און בחיצוניות גייט מען יעצט דורך זייער א שווערע מצב, קיינער קיינער זאגט נישט עפעס עפעס אנדערש, און וואס און אבער צוזאמען דערמיט דארף מען וויסן, ס'איז דא אזוינע, מען קען נישט האבן חס ושלום קיין טענות צו אים צו, אבער לפועל צו ענין עפעס, עס פעלט די די וודאות, די געוויסקייט, וואס גייט דא זיין? וואס גייט דא זיין? מ'איז עפעס אומרואיג, וואס גייט דא זיין? וואס גייט דא זיין? עס גייט זיין דעם אייבערשטנ'ס כוונה. וואס איז די כוונה קיינער ווייסט נישט, אבער דאס איז א זיכערע זאך. וואס גייט מ'איז ערשט אוועק געגאנגען פון פורים, פורים האט מען געלייענט די מגילה, די וואס האבן געלערנט תנך ווייסן אז די מעשה וואס איז געווען אין מגילת אסתר איז געווען מעשות איינע פון איין זאך צו די צווייטע זאך געווען גערוקט יארן צענדליגער יארן, די משתה וואס אחשורוש האט געמאכט געווען איין איינמאל, נאכער געווען אסאך יארן ביז כל די מעשה מיט ושתי'ן ווי האט זיך געהארגעט, און שפעטער געווען א מעשה מיט אסתר'ן, און שפעטער געווען א מעשה מיט בגתן ותרש וואס זיי האבן דאס איז אלץ געווען איין קעטל, עס האט זיך געצויגן זאכן א שרשרת. נאר ביי דעם, שפעטער האט מען זיך צוזאמגעטשעפעט, פריער האט עס געקוקט יעדער זאך, אז מען קוקט יעדער זאך באזונדער, זעט מען נישט קיין שייכות נישט, וואס האט פאר א שייכות א ענין פון משתה אחשורוש מיט א ענין וואס פון המן מיט א באזונדערע זאכן. אז מען טשעפעט זיך צו, אבער דאס איז אלץ איין נקודה, מיר ווייסן נישט וואס די נקודה איז, אבער א זיכערע זאך, ס'איז בניסן נברא העולם, ס'איז דא א געוויסע כוונה, אלסדינג איז א דבר ברור, אז אלסדינג די גאנצע כוונת הבריאה נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, דאס איז די כוונה. ווי ווי טוט מען דאס? זאגט מען בניסן, מיין איך אז זאל זאל זיין בניסן נברא העולם, זאל זיין בניסן בלי גבול, ניין, בניסן נברא העולם, און וואס איז טייטש בניסן נברא העולם? אז וועלט, אז די מחשבה, די כוונה איז, זעט מען נישט די כוונה. אז מ'וועט וועט אריינגיין אין א שפיטאל און זען ווי ס'ליגט א ליגט א מענטש, און זיי שטייען ארום, שטייען, שטייען, שטייען מיט מעסערס, און מען שניידט, און דער מענטש קען זיך נישט א ריר טון, וואס וועט ער זאגן? וואס איז א רוצחים? מען האט גענומען א מענטש און מען שניידט. די מעשה איז חס ושלום, זיי זענען נישט קיין רוצחים, זיי זענען געגאנגען, מען האט, די דאקטוירים האבן געזאגט אז מען דארף מאכן עפעס ארויסנעמען א זאך וואס איז דאס, האבן זיי גענומען מעסערס. מען וועט קוקן אויף די חיצוניות, אז די חיצוניות איז זייער נישט גוט, אז מען קוקט אויף די פנימיות, ס'איז א דבר ברור אז גייט עפעס זיין גאר גאר א גרויסע זאך, אויב ס'איז געווען בחיצוניות אזא מין הגבלה, נאך מער הגבלה, נאך מער הגבלה, הגבלה פראן עולם וואס איז הגבלה, פראן עולם מלשון העלם, העלם והסתר, א מורא'דיגער הסתר, אויב עס האט געדארפט זיין צוליב אזא צוליב אזא גילוי האט געדארפט זיין אזא גרויסער העלם, איז א דבר ברור אז דאס איז שוין גאר גאר א גרויסע זאך, דאס איז שוין גאר גאר נענטער צום משיח, און אט איז דאס מיר דארפן מער נישט ווי מחזק זיין זיך, דער אמת איז מען דארף גארנישט מחזק זיין, מען דארף נאר א וויילע א טראכטן, א וויילע א טראכטן אז אלסדינג לא היה צריך להתחיל התורה אלא מהחודש הזה לכם. מה טעם פתח בבראשית? ווי קומט אריין אין תורה בראשית? ווי קומט אריין אין תורה ענין? תורה איז דאך א ענין פון בלי גבול. וואס האט תורה געדארפט זיך אנהייבן פון החודש הזה לכם, פון ניסן, פון בלי גבול, זאגט מען ניין. בכדי. די כוונה איז אז תורה זאל דורכנעמען אויך די וועלט, און וואס פאר א וועלט? אזא וועלט וואס אומות העולם זאגן ליסטים אתם, און אויך זיי זאלן פארשטיין דאס, איז אויף דורכנעמען אזא וועלט האט מען געדארפט זיין מה טעם פתח בבראשית, האט זיך אנגעהויבן ס'איז בחיצוניות רעדט מען דא וועגן בראשית וועגן גבול, צוליב וואס? כדי אז אויכעט אומות העולם זאלן האבן די הכרה אז חס ושלום ניט ליסטים אתם, ס'איז דאס געהערט געהערט צו אידן, און דער אייבערשטער זאל געבן מיר זאלן קוקן ריכטיג, מיר זאלן קוקן די יעדע זאך אויף די פנימיות פון דער זאך, און גאר גאר בקרוב ממש זאלן מיר זען ווי אלסדינג איז דאס א ענין פון ניסים און א ענין פון בלי גבול.